povu nia lian ba Tribunál Judisiál de Primeira Instánsia de Dili. Tuir KRDTL nia artigu 40, númeru 1, artigu 41, númeru 1, artigu 42, númeru 1 no númeru 2, i artigu 48. Povu ki'ik sira ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão, nu'udar na'in loloos ba rai Aimati laran, hasa'e tan, dala ida tan, nia lian ba Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, kona-ba desizaun da matéria de faktu ne'ebé juís koletivu na'in-tolu foti iha loron 9 Dezembru, tinan 2025, ne'e la independente no la justu tanba juís koletivu na'in-tolu liuhusi Tribunál de Primeira Instánsia de Dili hodi hola sala tan desizaun a favór fali ba Eurico José Correia de Lemos, nu'udar líder integrasionista ne'ebé kaben ho Izia Augusta Ferreira, hafoin líder integrasionista Eurico José Lemos lakon referendum, halai tiha ba Indonézia, hela no mate iha Kupang, Indonézia, nu'udar sidadaun Indonézia, loron 24 Setembru 2009, maibé Izia Augusta Ferreira mai halo fali Eurico José Lemos nia sertidaun óbitu iha nasaun soberana RDTL, ho data de emisaun loron 24 de Juñu 2010. No matebian Eurico Lemos nian kartaun de eleitór ho númeru 00456914 iha loron 1 Abríl 2014. Izia Augusta Ferreira nia aktu kriminál hodi halo dokumentu falsu sira-ne'e ho intensaun fo'er atu hadau injustamente Manuel Gusmão nia rai Aimati laran. Izia Augusta Ferreira ho Eurico José Lemos la iha direitu ba rai Aimati laran tanba sira la hela iha fatin ne'e durante períodu mínimu 20 anos. Tuir uzukapiaun espesiál husi Lei númeru 13/17 de Junho, 17 de 5 de Junho, Lei das Terras, artigu 44, númeru 1, artigu 21, artigu 15, artigu 10, i husi 1999, sira halai tiha ona ba Indonézia, hodi moris iha Indonézia, to'o Eurico José Lemos mate iha Kupang, iha loron 24 Setembru 2009, ho nasionalidade Indonézia. Bazeia ba faktus iha leten, RR husu ba Exelénsia Juís Titulár ne'ebé kaer prosesu ne'e tuir loloos, señór Juís Titulár sira, bazeia ba KRDTL nia artigu 121, númeru 2, tenke halo kondenasaun ba AA ne'ebé halo jogu fo'er ho dokumentu falsu iha tribunál, hanesan kartaun eleitorál emitidu iha 2014, 2003, 2008, no kartaun ida ho data de emisaun deskoñesida ba ema ida de'it. Sura ho sura-tahan koloniál inventadu husi 1998 iha funu nia rohan husi AA. Tanba Eurico ho nia feen la hela iha Aimati laran durante 20 anos, nune'e la iha direitu ba rai Aimati laran tuir lei uzukapiaun espesiál. I hola sala desizaun a favór ba Manuel Gusmão, tanba tuir realidade objetiva iha terrenu, só Manuel Gusmão ho nia aman Kelegamo mak hela iha Aimati laran durante 20 anos ba leten. Tuir povu ki'ik Aimati laran, desizaun ne'ebé mak juís koletivu na'in-tolu foti iha loron 9 fulan Dezembru tinan 2025 konsidera la independente no la justu. Luta! Ura! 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 Obrigadu.